nu le pa, u le naute, mun tuam gam tuam panin ah lungdamna thu Topa Jesu kammalte kikumkhawm thei le note in zong na na ngai dimdiam zel na hih manun ah, na hun ngah loh kawmkal bang a Pasian thu lunggulh a a ngai u le naute khempeuh tungah Topa Kha Siangtho in a kitangsam hehpihna hong tungsak ta hen. Tuni Lai Siangtho lungdamna Mate a lian 9, a neu 18 pan 26 na bang mu hiam cih leh, Pasian kammal, Topa Jesu kammal pen Kha Siangtho le nuntakna hi a, nuntak tawntungna hi cih pen hong lak nuam hi. Tua pen nuntakna le nuntak tawntungna hong pia thei Pasian kammal, Pasian Tapa Khrist pen i up ngam ding, i muan ngam ding tuni in hong theisak nuam hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in thugen in mi tampi mai-ah lungdamna thu, Pasian gam thu gen a om laitakin ah, milian khat, ulian khat cih ciangin ah, za nei, thunei lianpi khat in ah, Jesu pen nuntakna le nuntak tawntungna in ah thute teltakin um ngam ahih manin ah va pai in ah, Jesu aw, ka tanu si ta hi. Tua ahih manin hong pai lecin, ka inn ah hong pai lecin, ka ta zong nungta kik ding hi cih up ngamna nei hi. Tua ahih manin ah ama lungsim sungah Jesu kong hon in ah um in muang ngam hi. Ama inn ah a lut nading zong Jesu kong hon hi cih pen hih lai mu hi. Tua ahih manin Jesu kong hon cih mawk pen a dang khempeuh sum le pai lut ding, a tuamtuam lut dingte sangin ah Jesu i inn sungah lut ding thupi a, eima nuntakna sungah lut ding kisam hi. Tua ahih manin ka tanu tu mahmah in a si hi. Ahi zongin hong pai in ama tungah na khut nga lecin amah hong nungta kik ding hi cih up ngamna nei ahih manin, Jesu in a upna mu in ah ama inn ah zong a lut nading Jesu sam ahih manin ah, Jesu in ah mipi honpite mai-ah thugennate nusia in Jesu pen tua ulianpa in ah a tanu damsak ding pai hi cih pen tuni in hilh nuam hi. Hih lai munah upna muanna i neih ding, tua upna muanna ah a takpi a eima nuntakna sungah, i inn sungah Jesu i sap takpi ding zong hong theisak hi. Tua a pai kawmkawm mah in ah mipite in zui ahih manin ah, mipi tampite kawmkal ah kum 12 tawntung siluang natna a nei numei khat in Jesu nungah hong neh in ah, a puan tualpi mongte lawng leng hih ka natna dam inteh ci-in tua numei siluang kum 12 tawntung siluang natna a neinu in upna muanna takpi nei in ah, mipi tul tampi za tampite i kawm lakah hong phen khialkhial hi. Mi tampi in Jesu nawkkhia zuahzuah mah taleh, khoih kha ngeingai mah taleh, Jesu in lawng um uh teh ci tuan lo hi. A lungsim takpi hon a, lungsim takpi tawh um a, muang ahi kum 12 tawntung siluang natna nu in a puan mong tepkai hi ci a va khoih khak pen Jesu in hong lawng kua na hiam, ka vang paikhia hi ci hi. Tua nu tungah Topa thupha tung ahih manin ah Jesu in upna tawh a lawng numeinu pen thei in ah, tua nu natna zong thakhatin dam pah mawk hi. Tua man upna, muanna, takpi a muan ngamnate Topa in deih hi. I muan ngamna, i muan ngamna le aman hih theih loh khat beek nei lo hi. Nuntak kikna le tawntung nuntakna zong hong pia thei hi cih zong i tel ding kisam hi. Na upna in nang hong damsak khin zo hi cih pen Topa Jesu kammal hi a. Tua manin ah tuni in ah tua ulianpa mah bangin ah upna i neih ding kisam a, i inn kongkhak, i lungsim kongkhakte i hon ding kisam a, numeinu kum 12 tawntung siluang natna a neinu mah bangin ah upna muan ngamna i neih ding kisam hi. Tua ahih manin ah numeinu a si hi loin a ihmu hi ci. Tua ahih man lampaina pan tua numeinu damsak hi. Ahi hang tua ulianpan a sap manin ah Jesu pai a, tua ulianpan a sapna Jesu a paina lampi ah siluang natna a neinu in ah damna ngah lailai hi. Tua ahih manin ah upna tungtawnin, eima i upna tungtawn midangte in zong nuntak lawhna, damna, gupna ngah thei ahihnate hong theisak nuam hi. Tua ciang Jesu pen tua ulianpa in ah lut in ah numeino hong lawng in ah, numeino si hi loin a ihmu hi ci hi. Tuni in ah ei Khristiante in ah i tate a cinak ciang zong thu ngen in ah, a ihmu ciangin ah zong thu i ngetna, a sisate hong cia mihing munah a site a ding thu i ngetna mahmah zong i ngaihsut ciangin ah, a a ihmu hi a, ni khat ni teh Jesu hong pai kik in ah, i ihmutna mun panin ah i kigawm kik ding zong, i thawh kik ding zong tuni in ah hong lak nuam hi. Tua ahih manin tuni in ah ute naute, Zakhiu in zong a inn pen Jesu lut nading, Jesu tun nading hon in ah, a lungsim hon in ah, mite lak pan mu zo lo man a muh theihtheih nading singkung ah kahto in ah, theihtheih tung pan Jesu et teh, Jesu in lungsim kongkhak a hon a, ama inn ah a tung ding a deihna pen thei pah, Pasian na naute thei ahih manin ah, Zakheu aw, hong kumsuk in ci-in itna le lungdamna lianpi tawh sam in ah, Jesu inn ah tung a, Jesu inn ah tun ciangin ah, tuni in hih inn sungah gupna tung hi, ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin tuni in ah ei kuamah ciat zong a dam lo a zawngkhalte, a cimawhte, kuamah thudon lohte, u le naute kin lohte, u le nau a nei lote, meigong tagahte, lungkhamna a thuak, dam loh zawngkhalna a thuak, thong sungah omte hi ta lehang, lunglen khuangaihna a thuakte in ah, Jesu upngamna, muanngamna tawh i lungsim kongkhak hon in ah i belh nak leh aman hong guaksuaksak ngei lo hi cih zong i phawk ding kisam hi. Sangpenpa letna sungah teng mi in vanglianpa lim ah a tawlnga ding mu hi, ci-in ah Salan a lian 91na sungah neu 1na le 4na i mu hi. 14 le 15na, amah in itna tawh kei hong bel ahih manin amah ka honkhia ding a, amah in ka min thei ahih manin mun sanna ah amah ka koih ding hi. Cihmawhna, gentheihna, zawnna, nek ding dawn ding neih lohna, tua, lawhcin lohna tuamtuamte khempeuh pan Jesu i belh takpi leh, Pasian i muan a i belh takpi leh, amah in ah mun sanna ah amah ka koihto ding hi. Aman kei hong sap ciangin keimah in amah ka dawng ding hi. Lungkham hunin amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding hi. Ci ahih manin tuni in ah nu le pa, u le nau a za ngai khempeuh muanngamna kisam hi. Leitung sum le pai le u le naute zong neih le lamte ahi zongin ah, tuate tawh kinga in ah, tuate muang lo in Jesu um in muang ngam takpi dingin ah Pasian kammalte i za i ngai hi. Tua tungtawnin Topa'n eima sungah upna muanna takpi a nei dingin mimal ciat a za ngai khempeuh Topa'n thupha pia ta hen.